Hei, Olli on siin ja Rasmus ka. Tegelikult on sama päev, mis me lõpetasime hoolduse või Rasmus aitas lõpetada, sest et ma ei oska teha midagi. Ja nüüd, kui mul Rasmus juba siin on, siis tegelikult ma käisin vahepeal internetis, klõpsisin seal ringi, tellisin sealt juppe. Üks päev tuli ka sõnum, läksin pakiautomaati, võtsin selle jupi kätte ja nüüd me saame hakata seda vahetama. Mis jupp see on? No ilmselgelt on juba Rasmuse käitumist näha, et mu juhujoks ei käe enam mitte mingisugust asendist väljaspoolt lahti. Just E53 things. Ja nüüd me vahetame selle ära. Mis sa tegid? Rutasin käe ära. Hakkame ka pihta. Selles suhtes, et ei ole vist nagu väga pointi siia filmida seda uksepolstri maha võtmist, sest et me oleme seda juba korra näinud, kui mul sealt tagantpoolt üks aken alla kukkus. Nii et kui sa seda veel näinud ei ole, siis kindlasti vaata seda. Ja nii kaua, kuni sa seda vaatad, me tõmbame selle uksepolstri maha. See läks midagi ära, jah? Ei, see kukkus välja. Ja kukkus maha. Na. If I was a rich man, na. I would have this in much better shape. Taas siis teine nõueparte. Mul on siuke tunne, et keegi on siin käinud varem. Seda oli juba enne näha, et siin on keegi käinud varem. Nonii, meil on uksepolster maas. Kõiksugused juhtmistikud asjad on lahti siin. Opa, Rasmus saab siit lahti. Siin taga mul oli jälle kätt. Seal taga oli üks kruvi ja siis tuleb see siit lahti võtta. Korraga riimustad, ostab mul uue roostava pukse. See lokpärre tuleb välja. $10 milline või? Ma arvan küll. 10 milline on... Tagasi. Jep. Teine kord. Arr. See on 8. See on 8 või? No 8 on mul väikest padrunit ka isegi. Ejoo! Ma ei tea, mida ma teen tegelikult. Võib-olla peaks teiselt poolt kõigepealt ära võtma. Meil on aku maas, et saaks ära võtta airbag. Mina olen hästi tense. Oota, siit tuleb kena tuule ASMR, sest et meil on torm jälle, sest et sügis. Just siis, kui ma siia tulin, siis ei ole tuult. Samas mul on mikril muhv peal, ma ei tea, kas see võtab selle tuule peale. Airbag! Ma ei mäleta, kuidas see pistik lahti käis. Me oleme nii tead ja mehed. Me ei vaja mingeid videoid, et vaadata.
sellega ei saa lennujaama minna. Kindel või? Sul on vist keegi siin varem käinud. Ma ei usu. Ristpea kruvi keerata on. Mul või? Ikka on. Suurt, väikest? Jaa. Vist. Keskmine incoming. See on täitsa arvestatava suurusega. Dare I say, et see on keskmisest veits isegi suurem. Vist on natuke suuremat. If I was a rich man. Kas me peaks ära minema? Võta see ja pane kuskile. Sa veipisid sinna sisse. Pii. Kas ma sain praegu kuradi südari või ma sain südari? Mul läks isegi... Sitada ära. Jah. Sest tuli välja ära või? Õue. No. Hoia linki kinni. Kruvikus isegi töötas, aga... Oota, teen korra. Ma ei tea, kas ma üldse pean selle lahti tegema tegelikult. See ei tule lahti. Tegelikult loogiline, et selle peaks lahti tegema. Muidugi. Mulle meeldib see, et... Oota, Rasmus teeb midagi tähtsat. Mul oleks... Mis? Keegi on seal küljes käinud. Seda on keevitatud. Seda ukselingi raami on keevitatud või? Midagi on seal keevitatud. See ei tule ära. Päris ausalt tahad teada, siis tegelikult oleks neid asju vaja, mis sul Audis on. Interior trim removal või? Jaa. Aga Audi on kaugel. Audi on mingi 100 meetri kaugusel, aga... Võtta vist liikus juba. See sealt ära ei tule siis. Miks sul nii p***auto peab olema? Mulle meeldib see, et kõik nagu professional mingid YouTube'i asjad on see, et näe, tee seda, tee toda, ja siis nüüd saate selle lahti. Ja siis minu videod on umbes täpselt see, et ma 10 minutit fuck around'in ja siis find out'in. Ja siis kuskil 2 tundi on see, et ma pean parandama seda, mida ma find out'isin. Nii et... Jah. Mis sa tegid? Lõin sõrmed ära. Said seest tehtud, jah? Võta on bright tool. Vaata, ma tulen siia poole, ma filmin ka kuradi siin. Äkki on educational. Ma ei tea, mis ta seda tegi. Ma lihtsalt tõmban. See võib ju sinna jääda. Ma siis vaatan videot. Professional. Ei saa kaugemale edasi vaadata, eks ju. No mis ta tegi? Ei vaadata! Kas ma jätsin midagi küljest võtmata või? Professionaalid. Oota, aga mis siin teisel pool on? Aga äkki see on see kruvi, mis pidi... Jah, see on see kruvi, mis sa mõtlesid, et äkki ei peaks lahti keerama. See on selle küljes kinni. See on ristpea. We try again. Videost ju ei öelnud, et selle peab ära võtma. Ma ei handli sind. Ma ei handli sind juba ammu. Väga kena. Vist
Just a Krusty Krab. Ja soovituslik on meelde jätta, mis millegi üles kinni oli ja mis pidi siit välja tuldi ja See on nagu huvitav, et 39 käib see palju lihtsamini. Not all cars are created equal. Seda ei ole keevitatud. Seda seal all on keevitatud. Mis seal all on? See, kuhu see kinnitub. Nii, kus kohas on point of failure? Ma arvan, et tross, nagu sa ise ka arvasid. Ausalt tahad teada? Ma arvan, et mitte selles. Et selles. See on loks. Ja siis see on liigutus. Mis asi mul siis nüüd läbi on? Ma ei tea. Mis sealt edasi tuleb? Tahtsin öelda, et ma istun autosse. Panen ukse kinni ja proovin. Aga ma ei tea, kuidas ma tahti tagasi saan, sest et Sellest saadki. ma istun autosse ja proovin. Oota, kõigepealt äkki testiks lükkame kruvikaga siit kinni ja vaata, kas see... Me võiks seda ka teha ja tegelikult mitte lihtsalt lolli mängida. Mõnikord ma mõtlen ka. Mitte küll tihti, aga mõnikord. Lahti. See on seda auto, jah. Ta ei. Mul on tunne, et see on koos kõige sellega siit. Nüüd 3 põlti ja siis kogu see siit, kogu see trossi majandus, kuhu need trossid kinnituvad. Ma ei tea, me ei oska öelda seda, mis ta see täpselt on. Aga me võitsi kokku pannagi, et nagu nii tuleb uuesti vahel, et... Jah. Tõsiselt mõtled seda. Nagu mul ei ole pointi seda kokku panna, ma ei saa seda kuradi No, jah. lahti anyway, punkt 1, punkt 2, mul on kuradi aubi on olemas. Tead, mis on tegelikult või? No. Sa saad tagasi saata selle ukse lingi. Siis uks on lahti. Oi, tere! Jaa, see, mis tavaliselt puruks läheb, see ei olnud puru. Puruks on hoopis see lukumehhanism, mida keegi on apparently ka keevitanud. Nii et täna ei saagi midagi teha. Vaatame, mis jupp see on, palju see maksab, millal ma selle kätte saan, kuidas üldse seda teha. Ja siis näeme õige peana. It's been 7 hours and 15 days. Ehk siis lõpuks ometi on mul vajalik jupp olemas. Ehk siis selline lukusüsteem on see, mis minul on vähemalt võrreldes siis vanaga suht koht hävinenud, kui me võrdleme neid kahte. Või siis siin on lihtsalt igasugu lisapolsterdusi peal, ma ei tea, aga saame teada varsti. Lisaks eelmine kord mõtlesime, et kuna vana see ukselingi raam on suht okei, et võib-olla saadaks selle tagasi, aga samas, kui mul juba uus on, paneme see uue sisse, siis on rahu majas ja jätame selle vana siis tagavaraks juhuks, kui kunagi see peaks läbi minema. Ja noh, nüüd ei olegi enam väga midagi muud, kui vana tuleb siit seest välja saada ja uus tuleb sisse saada. Ja siis on põhimõtteliselt uks kokku ja asi vask. Seal on mingisugused torksid. Nii, ja uue pealt vaadatuna meil oli siin küljes ka mingisugune pistik.
mis tähendab ainult halba, sest et ma ei oska pistikutega mitte midagi peale hakata. Aga seekord sai isegi küljest ära võetud. Oho! Vahi nalja, nagu ma teaks, mis ma teen. Ja siit on siis näha täpselt seda, mis tegi mul seda probleemi. Kui me uuega võrdleme, see on palju tihkem, palju väiksema loksuga. Vaata ka nalja. Siin on see vedru. See vedru on siit küljest üldse puudu. Vot, kus laps. It's been 7 hours and 15 days. Siin taga oli mingisugune pisikene klõps. Nii. Ja mismoodi sina siit küljest välja tuled? Väga huvitav. Ohoo, käes. Nüüd see tuleb siit vahelt sisse ajada. Ja siis ta läheb sinna kohta. Väga lahe. Ja nüüd kogu see komplekt tagasi panna. Ma ei taha midagi ära sõnuda, aga siiamaani see tundub nagu üks kõige valutumaid remonte, mis ma selle X5-ga teinud olen. Muidugi miinus see osa, lihtsalt ainult see asi siin. Pistika küljes. Võtame, mul oli taskus, oli üks see kruvi on ju. Aga kummal pool taskus? Ahah, siib on ka. No näed, jukselukk on vahetatud. Nii, ja nüüd on see, et tuleb kõik see kokku tagasi panna, mis saab olema paras peavalu, sellepärast, et Rasmus võttis enamus sellest lahti ja kuigi ma pöörasin küll tähelepanu sellele, mis ta tegi, siis sellest on möödas liiga kaua. Aga kuskilt otsast tuleb alustada, ega ta ennast ise kokku ei pane. Esimene probleem on see, et see ukselingi raam, ma näen, kuhu see minema peab, aga ma ei saa teda sinnast, et see läheb sinna mingisuguse nipiga, ta ei mahu sealt muidu läbi ja Rasmus võttis selle välja, nii et Rasmus peaks seda nippi teadma, mitte mina, aga vaatame, kas ma olen piisavalt tark, et kuidagi tagurpidi välja nuputada. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new... Nii, pisike siit trepp. Ukselingi raam on mul ilusti küljes. Kõik siit seest on ilusti ühendatud ja isegi link on mul siin küljes. Ainukene probleem, mis mul nüüd on see, et see ei taha siia kinni istuda. See kruvi, mida ma siit august siis pingutan, nagu me näeme, see jookseb mööda sellest august, mis siin lukul on. Nii et tuleb veel natukene uurida ja puurida ja mängida, kuidas see käima saab. Aga kui ma siit ukse lukku panen,
ja siis ukse linki kas või natukenegi tõstan. Uks tuleb lahti, nii et mission successful põhimõtteliselt. Ja kui me siit vaatame, ma keeran seda, siis see tuleb veidi eemale. Tahan midagi halvasti öelda, aga nii tihedat ust pole ma veel kohanud. Ülikõva. Jah, ukse sisu on nagu ta on, aga mul on kõiksugused kruvid ja asjad on kinni. Ja põhiteema, miks mul seda ei saanud, mul tuttav jagas fakti, et kuule, Audide peal toimib see, et kui seda panna, siis peab linki nagu üleval hoidma. Ja proovisin mingisugune tubli pool tundi, erinevaid mooduseid, lükkasin paremale, lükkasin üles, tõmbasin linki, kõike korraga surusin seal puksi sees asju ja nii edasi. Ja mitte miski ei töötanud, siis ta ütles, et oota, ma hellan korra. Tegime videokõne, ma näitasin talle, mismoodi ma tegin, kuidas seal, mismoodi need asjad seal kõik on. Ta ütles, et kurat, ma ei tea, et kas see link üles tõsta, et see ka ei töötanud, et Audidel ikka töötab, et äkki töötab siin ka. Ma just näitasin talle, panin telefoni kõrval, näitasin, tõmbasin lingi üles, näed, kruttisin ja hakkas tööle. See on nagu see, et lähed arsti juurde ja täpselt siis kaob su häda ära. Või lähed arvutiga kuskile remonti järsku hakkab tööle, mis iganes. Aga nüüd töötab. Nüüd on põhimõtteliselt ukse sisu kokku, mis ei ole nagu väga huvitav tegelemine. Ja siis mul kohe jõuab Lätist või Leedust jõuab veel üks asi, mille me külge krutime. Nii et näeme mõne päeva pärast. No nii, Lätist jõudis kohale uus jupp, mis on lisapiduri tuli. Siin vahepeal panin ma selle ukse ka tagasi kokku ja nüüd paneme selle lisapiduri tule külge, sest et ülevaatuse jaoks on tarvis, et vähemalt 70% lisapiduri tulest põleb. Küll aga, kui me vahetasime seda taga tuld ja testisime tulesid, siis tuli välja, et mul ainult pool sellest põleb. Nii et vahetame ära. Õnneks on suht koht lihtne. Nii et vaatame, kas saame hakkama. Nii, vahetamiseks on vaja eemaldada need plastikud, mis mul nii või naa on juba süüksed ehku peale kinni. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half. Nii, ma võtsin siit ja nendest kahest võtsin ära 5 sükest pisikest Torx 30 kruvi. 2 neist äärtes siis ülemised olid sükse kummijuljaga kaitstud ning nüüd, mis see peaks mulle andma, on see, et ma saan selle tagumise spoileri ära võtta. Ja see annab siis ligipääsu minu 3. piduritulele, mis on siin paksu tolmukihi all. See on siit kinni ja siin on lihtsalt siis see juhe. That you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart. I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling out, I'll pay back, cause I'm great at that. No nii, netist öeldud video põhjal oleks pidanud olema see
10 minuti töö, aga nagu sellest kiirendusest näha võis olla, ma proovisin, need poldid olid nii mädanenud, et proovisin siia suuremat sisse lüüa, proovisin kruvikeerajat sisse lüüa, proovisin siis rauasaega siia sälgud sisse lõigata ning mitte miski õnnestunud. Lõpuks tuli need välja rellata, aga uus piduri tuli enam koha peal. Nüüd paneme kinni ja siis võiks nagu kõik olla. Ja sellest keermekohast ei ole midagi enam alles. Lõbus. Eks ma panen siis selle lihtsalt ajutiselt siia ja loodame, et see hoiab enam-vähem paigas seda. Ega nii või naa siia satub igasugune vesi ja see tuleb kuskilt siit vahelt välja, nii et äkki ei ole midagi hullu. No nii, selles videos teeme selle ukse ka siis lahti juba. Ma jään näppa kassi vahele valus. No nii, selles videos vahetasime siis juhi uksele ära selle ukselingi raami ja ukse luku ning lisapiduri tule ning nüüd kontrollime, kas kõik töötab. Veits on närv sees, sest ma ei tea airbagide süsteemidest mitte midagi. Ma panin nüüd uksekaardi tagasi, aga nüüd ühendame aku ja loodame siis 3 asja. Punkt 1. Et see lisapiduri tuli töötab. Punkt 2, et see airbag seal õhku lendaks. Ja punkt 3, et mul ei oleks armatuuris mingisuguseid airbagiga seotuid vigu, sest et see tuli ukse küljest ära. Plusskaabel on kinni. Nüüd vaatame, mis kuradi hullu janti teeb, kui ma miinuskaabli ka peale panen. Meil ei teinki midagi hullu. Nii mingid piiksud. Hädaohud läksid korra käima. No, vaatame, kuidas airbag käitub ja kas pidurituli töötab. No nii, ja airbag ei lennadki lahti. Lisapiduri tuli töötas ja armatuurlaual ei ole mul endiselt mitte ühtegi viga, mis tähendab seda, et job well done äkki. Pöörasin auto ümber, sest et mul on siin veel üks asi teha ülevaatuse jaoks, aga sellest räägime lähemalt juba järgmises X5 videos, nii et kui sul meeldis see video, sa võid sellele julgelt like'i panna. Kui sa tahad näha, kas X5 saab ikka selle ülevaatuse kätte või mis juhtub mõne minu teise autoga, siis kindlasti vajuta subscribe'i, nii saad sa olla kursis niipea kui uus video väljas on. Ja alla kommentaariumisse võid sa kirjutada siis 3 korda ÜV, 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 et X5 saaks ikka selle ülevaatuse kätte.